E ora yega, sí, e ora eksakto, e ora Kòrsou. Awor ta pa Kòrsou. Tur dia, seis or di atardi, ora di Kòrsou, Análisis ku Nelson Pierre riba plataforma Entrevista Ku. Rònt mundu, bos di Nelson Pierre, bos Kòrsou, bos di Papiamentu, Kòrsou ta su ora, seis or di atardi di djadumingu pa djadumingu. Nelson Pierre analisando. Saludos, bibi directo for di Colombia manera ba custumbrá caba. Bon tardi yunan di Corsou na Corsou, bon tardi yunan di Corsou na Hulanda, bon tardi na tur Corsoleño plamá den geografia mundial. M'a lesa e comunicado cu Cuerpo Policial a saca. Ami bo keda sin ta obhetivo ni fiha posicion critico ante desaroyo na Corsou. Practicamente e comunicado ta papia di respet pa cuerpo policial, ta papia di un moralidad tranocha, ta cuestiona criticanan y menasanan den direccion di cuerpo policial, enfin. Ta Voz Populi caba e comunicado cu Cuerpo Policial a saca. Pero señores pone bon atencion y tuma nota di lo siguiente, dos punto, abre comillas, manera nan ta bisa na spañol. Cu cu moralidad, cu cua principio, cu cua derechi moral Cuerpo Policial ta saca un comunicado papiando di menasa, bisa su miembronan ta prepara cuida lomba di otro paso nan ta traha den cuadro di legalidad di leynan existente di derecho humano, di leynan cu ta proteha ciudadano y ta proteha nan tambe. Un cuerpo policial totalmente desprestigia. Seishen kilo ta disparce, ta detene desde un par di aña, ta viola reglanan, ta dal hende abusivamente, polisnan sentencia di ta tuma sèn serka sierto hendenan ku ta dekomisá plaka i partié den nan. Polisnan pone riba non-aktif problema den kurá di skol di Marne School ku nan a listra muchanan violando tur regla di rèspèt. Unda nos ta bai? Si cuerpo policial ke respet e tin cu cuminsa duna respete tambe. Un cuerpo policial mina pa corupcion. Un cuerpo policial ineficiente. Un cuerpo policial cu tin miembronan of ex miembronan cu ta viola regla tur dia cu ta usa nan funcion pa nan traha como bodyguard di cierto gruponan, hasta gruponan mafioso. Cu a menasa cu lo mata polis ta sumamente grave, pero di unda e cos aki ta bini? Ta circula un video caminda polis ta cu hende cu tin problema psikiatrico tene abou dale scope. Anto nan mes ta exigi respet. Nan ta exigi pa pueblo respeta nan caminda nan no ta respeta. Un cuerpo policial cu tin polisnan tuma sèn bay mesa, polisnan ta envolvi den trafico di droga, ta bacuna traficantenan di droga, para nan drenta nan cas, Ku e droga bai kuné, ku e sèn bai kuné, anto laga nan liber. Ami sa, mi tin prueba di eseinan. Drenta kas di hende ku ta bende droga, paki, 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 kita nan plaka, kita e droga fe nan, anto bai laga nan ta bisa nan, nan paga tinu ku nan ta bin bèk bin tuma mas sèn. Kos ku ta pasa riba teritorio di Kòrsou, no hende por konta mi niun historia. Seishen kilo disparsé den kuerpo polisial ta sa ta disparsé na Rio Canario despues di tantu tempu a detené un par di hende. Polisnan ka tuma sèn. Polisnan Ku a intimidá hende muhé usa nan funshon pa nan trata na drumi ku e muhénan, ta di ki moral kuerpo polisial ta papia ku komunidat? Totalmente kontra ku ta menasá polis. No polis son, bo menasá nuende ku bo tin mata nuende. Polis no ta un esepshon. Pero bin papia di moral, di prinsipio ku mester respetá kuerpo polisial. Kuerpo polisial ta sinta na mesa ku esnan kasi fever, negoshá ku nan tur spantá. Poko padvinder ta kuri rònt den kaya ku pistol, ku klòp, dor ku nan ta spantá, nan ta kla pa saka klòp, tira di bende paso nan no tin e kapasidat, e formashon, nan no a nase pa ta polis, nan a bira polis paso nan por haña trabou. Ta manera den prensa, mas hopi hende bai aterisá den prensa paso nan por haña trabou niun kaminda, awe ta un reportero ku periodista nan por skibi ni nan nòmber. Den nan tambe tin korupshon, tumamento di sensa ku politikonan faboresé gruponan. Den prensa tambe tine. Pero prensa ta empresa privá, nan ku nan regla nan asuntunan, doñonan di korantnan stòp di ta bende patria, doñonan di radio mester stòp di faboresé gruponan polítiko i di interes pa nan haña propaganda, haña sèn bin mesa. E nan tambe tin korupshon, pero esei ta un otro kapítulo. Mi ta bis'é boka grandi pasobra mi sa ki mi ta papia. Kuerpo polisial mester wòrdu intervení. Mi no sa ku kua lei tin ku intervení nan, ken ta bai intervení nan i si no tin lei ni ken pa intervení mester buska hendenan i trae lei. No por ta ku kuerpo polisial ta hasi i deshasí, violá regla, abusá di siudadanonan, bati hende, Praktiká korupshon, wòrdu detené, será, sentensiá, un bèrgwensa, un bèrgwensa, pió ku pais den paisnan latino i ta bin saka un komunikado awe. I lo peor ainda, kua ta e motivashon ku tin den komunidat pa kritiká kuerpo polisial? E motivashon ta nan abusonan kontra di hende, nan abusonan kontra nan funshon, violashon di reglanan étiko i moral di un polis. Antes m'a lanta na Kòrsou komo mucha un polis ta tin rèspèt p'e den kaya, pasobra e tabata traha segun regla. Un defuntu Feo Sulbaran, e brigada antinarkótiko ku ta tini Hermans, hendenan íntegro ku tabata traha na era Geweite. Awor pió ainda, Ministerio Públiko no ta hasi nada pa papia di moralidat, pasobra ta nan ta esnan prinsipal ku ta usa kuerpo polisial pa kuerpo polisial investigá kasonan i traha rapòrtnan. Rapòrtnan ku hulandes tur mal skibí, sin punt, sin kòma, hopi bia hende ta sali liber, ta wòrdu apsolbé di tur kulpa pasobra e prosedura ku polisnan apliká pa hiba nan wes ku rapòrtnan tur mal traha no ta sirbi pa un karaho. Un kuerpo polisial ku kada dia tin mas signo, síntomanan di korupshon ta bin papia aba di moral. Totalmente di akuerdo ku no por menasá niun polis. No por menasá niun hende. Kuantu polis no ta bai den bario menasá hende? Kos ku mi a wak ku mi wowonan. Despues nan a disidí un par di nan bai drenta polítika. Tin asta un ku a bira minister. Ha? E tin mas ke bira kiko ke. Pero ya ke ta den gobièrnu E mester ta un promotor. Bo tin un prome minister ku tabata polis. Nan ta keda ketu ketu, nan ta bisa nada. Ta kada dia tin mas hende ta kuestionando kuerpo polisial anto politik Willemstad no ta hasi nada. Parlamento ni sikiera ta hisa e kone feitera. Mester buska un manera pa intervení kuerpo polisial, pone e tòp un ratu riba non-aktif pa investigá ta ki ta pasando. Psicologia, mester haci testnan psicologico di polisnan, mester check nan milieu, nan forma social, nan forma di biba, hopi di nan tin tres, cuater apartamento, hopi di nan ta huur auto, hopi di nan tin snack, cu no por ta posibel ora bo ta polis, bo ta haci negoshi cu bo den bo funcion, to unda baña e placanan pa haci negoshinan ey? Tin polisnan cu ta meti Pisá pisá den wega di tráfiko di droga, tantu lokal komo internashonal. Anto Ministerio Públiko a na persiguí tur hende. E tin ku sòru pa tin moralidat haltu den kuerpo polisial pa nos por sigui kere den kuerpo polisial. Aki na Colombia ta permanentemente tin limpiesa den kuerpo polisial. Kabesnan ta kai. Sa tin asta bandanan infiltrá den kuerpo polisial ku ta pone polis ke polisnan mes mata otro, basha bala di otro, kap otro, sekuestrá otro. kima otro. Ta esei nos ta sperando na Kòrsou? Un gobièrnu drumi, surdu, siegu, bobofiká, lolofiká. Un gobièrnu lolofiká. Bo sa sa ke esei ta nifiká? Un gobièrnu estúpido, ku no tin outoridat, ku no tin moral, ku no tin direkshon, ku no tin un karaho, no tin ni sikiera un minister di hustisia. Anto nos ta pretendé pa pueblo komportá su mes bon. Kua ta e moral ku tin? Kua ta e prinsipionan ku tin? Ta kuestioná esnan ku a kritiká nan masha bon mes. Si bo viola lei, lei tin ku kai riba bo. Esei ta konta pa tur hende, pa polis tambe. Pero ta parse ku e toleransia den kuerpo polisial ta demasiado altu. Ta un sentro di bagamunderia, di korupshon, di abuso, di violashon di derechonan humano. Un sèt di mucha yòn patfenda ta kana rònt ta kuri den outo, outo merikano luhoso, tur na kadena di oro ku credit card ta bin un polis anto ora nan kuestiona nan ta rabia. Nan kuminsá lanta nan moral pa rèspèt bin bèk pa nan. Ta kiko polis ta kere na Kòrsou? Ta diktadura tin, ta fasista nan ta, ta Pinochet nan ta, ta Videla nan ta, ta Duvalier nan ta, ku nan ta hasi lokual nan ke, ta Daniel Ortega nan ta, ta Fidel Castro nan ta. Riba kiko boso ta polisnan? Foral e tòp. Baha man ku abusu, anto abusu ta baha man ku bosnan. Te mañana Dios kere. E ora yega, sí, e ora eksakto, e ora Kòrsou. Awor ta pa Kòrsou. Tur dia, seis or dja tardi, ora di Kòrsou, Análisis ku Nelson Pierre riba plataforma Entrevista Ku. Rònt mundu, bos di Nelson Pierre, bos Kòrsou, bos di Papiamentu, Kòrsou ta su ora, seis or dja tardi, di djadumingu pa djadumingu. Nelson Pierre analisando.